أفعال المدح. بسم الله الرحمن الرحيم. النوع الثاني عشر. 12-гӀа дола дакъа. من 13 نوعا, 13 даькъах, أفعال المدح والذم, дика могаварай, во могаварай афӀалаш да. Хандешаш да, дика могаварай, во могаварай. Не только саг, а малагӀа хӀама дика могадеш, во могадеш. Хандеш. أفعال المدح والذم. وإنها, уж афӀалаш, ترفع اسم الجنس, джинс исма рафӀ деш я, المعرف, маӀрифат яьккха йола, بلام التعريف, ламца. То есть из исм джинс мишта хул? ТаӀриф лам дий, цунца хьаена хул, маӀрифат ламца. Эгда алиф лам джинсан хул дер, кхы алиф лам. Из алиф лам цун. ТӀаккха кӀал язъяьд, بلام التعريف яхачун кӀал. والاسم, исм, مضاف إلى ما فيه لام الجنس. Ламул джинс шийх доаллаш йола исм, а? Ламул джинс шийх доаллаш йола исм дӀайилла хургья хьона цун исм йоах цу кхы. Кхы пример, نحو غلام الرجل زيد. غلام الرجل аьлча, الرجل яхар алиф лам джинс ма дий цига доаллар. ТӀаккха цига дӀайиллай غلام яха дош. Ладий? Из а хила йиш я хьона йоах цу цар исм, цу أفعال المدح والذم. Цу тайпара исм хила йиш я хьона цар исм йоах цо. وإنها ترفع اسم الجنس, джинс исма рафӀ деш я уж афӀалаш. МалагӀа исм джинса? المعرف, маӀрифат яьккха йола, بلام التعريف ламца. КӀал язъяьд, أو بالإضافة إليه. То есть таӀриф лам шийх доаллаш йола исмага идафат даь исмаца иштта хьайоагӀаш хургья хьона уж أفعال المدح والذم. والمخصوص بالمدح والذم, дика могаварца, во могаварца къоаставеш вар вий, выделять веш вар. Къоаставеш вар я. Или саг вале, хӀама яле бе яц. يذكر, Ӏохьош хургья, بعده, цун тӀехьа сразу. Хьанна тӀехьа? Цу исма тӀехьа. Эггара хьалха معرف بالجنس, بلام الجنس хьайоагӀа, афӀалаш тӀехьа йоагӀа, тӀаккха махсус йоагӀа. وهي, уж афӀалаш, أربعة أفعال, диъ да уж, Ӏарбий меттала леладеш. الأول, хьалхардар نعم, хьадеш. نحو نعم الرجل زيد. Дика саг ва Зайд. نعم الرجل, да? Ана яхаш исма рафӀ де аьннадар цо, алиф лам шийх доаллаш йола. Алиф лам, джинс алиф лам доаллаш йола исма рафӀ де аьннадар цо. Хьайир рафӀ де. نعم الرجل زيد. Махсус Ӏохьоахайоал, زيد махсус. مخصوص بالمدح ва из. Ана яхаш نعم яхар للمدح леладу цар. والثاني, шоллагӀа, то есть للذم леладеш яр. Цу йиънех للذم леладеш яр, بئس да, نحو بئس الرجل عمرو. Ӏамрага массахана бала кхоач. Во къонах ва Ӏамр. Ӏамр. Во къонах ва яхар да? Во саг ва или во къонах ва Ӏамрун, Ӏамр. والثالث, кхоалагӀа йола фиӀл حبذا я, وهو, из حبذا яхар, مثل نعم-х тара я, في المدح, дича мадхьангахьа, والحكم, цу хьукмангахьа. Хьукм малагӀа да? ИстиӀмалага яхар. Использовать, да, из санна лелаю из. نعم мишта юр использовать? Из санна использовать еш йоах цо, ер حبذا яха дош. أو حبذا الرجل زيد. Дика къонах ва, или дика саг ва زيد, Зайд. حبذا аьлча фиӀл дий, дий? Да, да. Эш, алиф яхац. حبذا, ذا ший исм лоархӀ, ну, хьатӀехьа мураккаб йолаш хьахиннай из еррига санна. Да, да, и бе. ФиӀл да хьанна. Иштта оал цо. А, حب яхар фиӀл ба. Да, да. ذا яхар как фаӀил роль. ФиӀл ба, حب. ذا яха дош как фаӀил мо роль играть деш оал цо. Шархьа муш дуц. وحبذا المرأة هند. Вай حبذا яхар муаннас да цар. حبذا المرأة هند, дика кхалсаг я Хинд. والرابع, диълагӀа дола хандош ساء яха дош да. وهو, из, مثل بئس санна да, في الذم, во могавеш хиларгахьа, во могавергахьа, والحكم, хьукмагахьа, леладаргахьа. نحو ساء الرجل عمرو, во къонах ва Ӏамр. وساءت المرأة, аьнна, доагӀа, ساءت оал цар обычно. Та долаш. ساءت المرأة هند. Вож, ну, жайнашка тхалдиж хьадоаллу царна хьажа дуй. ساءت المرأة هند. ساءت яха муаннас деш хилар, муаннас долча. То есть نعم-и, ساء-и, уж муаннас долча, муаннас хул уж, та долаш конце. نعمت оал, ساءت оал. Масала, نعمت المرأة هند оал. ساءت المرأة هند оал, хӀамаш дола дац иштта. А уж шиъ дац дой? Уж حبذا яхар дац. حبذا. Молодец, حبذا-и, بئس-и. بئست яхар из да муаннас, да. Дой? حبذا дац дой? حبذا дац.